Jõudsin siis liivatüünidesse. Sisuliselt on nagu kõrbega tegemist. Mingi plätas jalga ei pannud, ikka päris tuline on see liiv. No, kuidagi veel napilt saab kõndida siin palja jalu. Aga no, kannatab kuidagi moodi ära, et no, iseenesest ma ei tea, palju siit näha on. Ma ei tea, 4-5 meetrised tüünid on küll nagu. Aga noh, eks tuleb siis sinna merre minna. Jalgu püüdi plädistama, et noh, natukene sellise lihtsam on. Jahutab maha kenasti, aga jah. Täitsa sellised korralikud, arvestatavad kallakud. Siin on ikka nii tuline sellise kallaku, et ära minna ei suuda küll välja kannatada. Aga noh, eks ma siis siin matkan edasi, et temperatuur on siin juba ikkagi kusagil 30 kraadi vä. Vahepeal ühte mingisugust temperatuuri tablood vaatasin, et nagu et keset päeva läheb ikka asi päris hulluks ära. Aga noh, ongi siuke kõrb juba, et mis sa siis saada tahad.